Everywhere I go, I can really shine. Everywhere I go, I can really shine. Let it shine, let it shine, let it shine. Let it shine, let it shine, let it shine. Down the road, I can really shine. Oh, down the road, I can really shine. Oh, down the road, I can really shine. Let it shine, let it shine, let it shine. Yes, yes. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, hey, I'm gonna let it shine. Nah, itu nan kecekan dek si Gambang tadi lah, nan kecekan pai se ka WC samo si bos tadi lah. Nyo, padahal tadi dek kau nak, keceknyo. Awak kanai tipu Uni, keceknyo. Iyo tu. Kanai tipu. Sia yo, nyo jalehan kan. Kan nyo tahu lah gitu kan, sia lah paja ko. Kiro iyo bana. Iyo, iyo, paja ko, sia paja ko. Aden suruah tunggu sabanta, jeng kan. Pai bali rokok dulu. Kiro pitih kalian pitih Indonesia, awak di ma, di Japang kini ko mah. Eh, kalian naik kereta baa tadi? Nyo ko turun bandara tu, pai dek si anu, dek Gambang kan. Oh, jadi sagitu se kalian tukanyo? Iyo, cukuik mah, cek. Banyak ko mah, cek. Labiah sakitu. Oi, 1.000 dek kalian di siko mah, tibo 1.000 jadi di siko nyo. Yo. Paniang puta-puta mancari, puta-puta mancari, saharian mancari ko ah. Iyo, tu, tu, boleh, sorry ya. Itu se tiap hari si bos tu ah. Handphone nak tu, ah, kakaban, tu, tu. Wah, gua lagi HP gua. Pitih kalian gua mah, nak pikirin, pikirin nak do. Cik apo lagian? Hah? Awak surang se tu, cik baduo ko? Iyo, untuak siapo tadi lah lagian nak anu tu? Oh, terima kasih lah. Masih kintiang nyo. Oh, iyo, ka WC. Iyo, ka WC. Orang tadi nyo kacau. Tunggu je, Inang. Aduh, situ, aduh, situ. Lamak aja dulu ah. Boleh ka lamak lah. Oh, boleh duduk di sini. Maleha je Inang ko. Kalau kayak foto apa? Foto keluarga gitu, iko mah. Iko cis itu. Foto keluarga. Iya tadi. Ko tadi sangat juluk. Oi, oi, kawan, kawan kau nak itu tu. Oh, oi, sarawa lah batuka mah. Iyo, dingin iko, cabiak-cabiak lah. Iyo, cabiak-cabiak, sobok tadi cabiak-cabiak lah. Gua lah dikecekan baruak, sudah habis lah, tadi. Wah, wah, ado lewat tu, sewa. Bako sampai kalian ka Japang, indak tahu apo-apo, sampai ka Japang. Iyo, ko tapaso kecen dia, malu nah mah. Malu. Salah, salah, salah. Nyo solah nu masalah paja tu, ah, di kampuang tu. Oh. Awak sadang mangambil tugas kan. Tibo se rasak-rasak, eh. Tibo tu paja pang-pang. Manga jo kan. Den tu duo maliang urang ka dibunuah, dibunuah. Manga siko lai tu takuik wak. Tu, ah, pasan tiket-tiket ka ma. Ka Somalia awak ba, cak kan. Manga tu, bergerilya awak situ, cak. Barang sama, cak. Tu, apo, wak takkan-takkan se, ah, murah, wak klik. Oh. Kiro tu, tibo siko kan, dari murah lo, kue kan. Murah. Murah, eh. Wang Piaman, wak. Wah, ajo ko, Wang Piaman ajo. Oh, iyo, tadi lah dikecek, iyo, namo aku Rajo Mudo. Rajo Mudo. Iyo, wak turunan tu, kayu tujuah turunan. Tapi tibo ka awak kalapan. Kayu tujuah turunan. Awak keturunan Tungku Tigo Sajarangan, awak yang kaampek. Tungku tu lain. Arang tinggal, eh? Arang. Ai, ai, ya itulah. Oh, gitu. Jadi, jan tu kalian lah salah paham samo den tu. Yo, salah paham ni mah. Yo, paham, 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 yo, paham. Salah paham. Iyo, salah paham. Maksud awak itu tadi mah, salah maleset, eh. Anu, yo, si kampuang tu, yo. Eh, kawan gua, oi. Kawan gua ko mah preman-preman, elok ati mah. Tweety dek keu. Oh, jadi dia preman? Eh, kamu preman ganti, ah. Jo, kenalin. Lu siapa? Hah? Kenalin. Lu pandai Sumedang? Kenalin. Nggak ngerti dia, nggak ngerti. Gua Andrew. Andrew, Andrew, siapa? Mister Bule den panggia. Oh, Mister Bule. Terlalu dia agak rancak. Joy. Ah, Joy. Jadi tahu nggak namanya Joy? Apa? Joyful. Wih. Tahu Joyful itu apa? Apa tuh? Apaan tuh? Rumah makan. Emang di Jakarta nggak ada Joyful, ada ya? Ada kok. Ada. Eh, inyo apo, inyo urang lua, tapi lah lamo tinggal di Indonesia, jadi bisa bahasa Indonesia. Bersua baduo. Oh, indak, nyo pernah chattingan dulu, chattingan kan. Pas nyo ngechat nyo ka pai main ka Japang, pacik book main. Pacik book. Iya, iya. Nah, ka Japang tu kecek gua kan. Ya udahlah samo, beko bajak jalan kecek gua kan. Kiro dek kau nak, he. Paja ko, pilik lo. Pilik paja ko ko, bantuak lai kayo ah. Bantuak lah kayonyo. Hah? Pilik lo tu. Saku wajah lo kiro. Lah puta-puta gua tadi nak. Kan puta-puta. Kita siko masuk siko. Ndak nyo nyo makan. Bukan dia makan pisang, nyo nyo makan. Yo. Yo. Baru. Beli di mana? Pisang. Di sini banyak pisang. Pisang, ya? Nanti kita beli ya. Nah, ada kacoken aja tanah ini ada nih. Kacoken. Kacoken tahu. Kacoken. Apa ya? Begitulah, itu ya, bahasanya itulah gitu. Bahasanya bahasa Minang itu. Bahasa Minang zaman dahulu. Jadi koko baa ko? Ka kama, kama ya? Tadi gua ka mancarian itu, ko lah dapek hotel samo gua, nyo kecek gua ka gua tumpangan. Bak tampek lu baa? Eh, tampek gua ado urang Vietnam, ado urang Cino, ado urang Japang. Ndak pandai baso doh. Oh iyo, bahasa. Kaji ko lemong gue lagu ah. Masuak nah ko. Garam lah, kunyik lah, podeh lah. Asam ado pakai sorai lo, eh. Ko daun a gini ko? Ko daun apo ko? Oh, iya. Alah, bara tahun, lah bara tahun di Japang. Lupo, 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 lupo. Itu pucuk ranci tu. Pucuk ranci. Tunggu sebentar, gua telepon lah, ada John dulu. Telepon lah. Ha. Iko bali daun namo biji ko? Ah, getar wah, pe wah. Jangan leh. Halo, assalamualaikum. Da John di ma? Ah, baru pulang karajo tu, panek ah. Oh, baru pulang karajo. Ngeri pulang karajo lah sore ko mah. Ah, ka manitipan kawan, nitipan. Ka manumpangan kawan, itu lai buliah. Galak lo, eh. Diam. Ka manumpang kawan lai buliah di situ. Bah? Ka numpang kawan. Kawan nan ma tu? Ayo, lansuang lah rumah ko. Ayo. Buka lah pintu, lansuang pintu kunci mah. Nah, kaco liak ah. Bakunci baa ko? Eh, pintu nak kunci lah mah. Yo. Kau kunci pintu ko masuak je lah. Murah je mah. Lucu kamu, eh. Ayo, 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 ayo lah. Gua boleh nyoba nggak? Jan, beko, beko. Beko gua langsung situ ya, Jan. Taruh. Oke. Buanglah sampah pada tempatnya. Ah, lah kali. Mah. Alah, beko lah gua ka rumah kawan gua jadi. Inyo, ka rumah pandai urang baso Padang gitu, itu, Bah. Rumah John. Cubo. Lai pandai baso Padang? Coba bisa nggak bahasa Padang? Ambo bisa bahasa Padang, ya. Sungai ajaib. Sungai ajaib. Lalu, ajaib si kempat atas sapu urang rumah. Kenapa ya ini? Manga udah ka Japang ko? Antahlah, ndak tahu tibo siko mancari pisang sajo. Itu sungai tabaliak, mah, baliak liak. Tuliak, tuliak. Aduh. Ah, manga udah ka siko? Ndak tahu gua. Ah. Yo, kasih, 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 kasih. Agian liak, agian. Manga udah ka siko bisa nyo gawe. Pandai gua aja, nah, 5 tahun gua bakawan di Facebook mah. Yo, cubo liak. Coba bahasa Padang bisa. Harus bisa dong, sedikit-sedikit aja. Masa nggak bisa bahasa Padang? Ciek, duo, tigo, kek. Ciek, duo, tigo, ampek. Tu duo. Iduang, iduang. Udah, ini banyak. Iduang, iduang. Ah. Gadang, godang. Talingo, talinguang. Nggak gua yang ngajarin, nggak gua yang ngajarin. Talingo, talinguang. Ternyata gua bisa bahasa Padang. Gilo je kena. Gilo, capek gilo pado awak. Tahu ndak? Eh, siap. Alah, kau tak punyo-punyo siap, kau. Kau punyo. Jangan pakai-pakai lah, bodoh adek kau mah. Yalah, lah, awak. Iko, beko lah sore lo hari ah. Lah, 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 sorry, wah. Pai ka mantan ko. Ah, beko, di kapan sih beko? Siapo tadi, bah? Si Kambuang tadi nyusul saya bekonyo. Ndak, lu telepon saya beko kan ado lah gua kasih yang tadi telepon. Udah nang kerincang tu tahu ndak? Tahu, tahu, tahu. Tapi kan nyo turuik. Indak, nyo kan ka rumah Dajon rumah. Oh, nyo kan ka rumah Dajon. Oh, tu langsung rehat dah, nak. Rehat, rehat. Wak dulu tu kasih urang Malaysia tu, baso Malaysia. Malaysia. Wih, lu lihat tuh mainan anak sini tuh. Aduh. Bisa kagak? Ah, sudah apa? Padang lah. Wah, nanu urang main kajai-kajai tu ah. Ayolah, cabut lah, banyak bisnis 5M gua. Yuk, yuk. 5M, ibu mau tengok dulu ah. Yo. Sudah, boleh? Ya. Ah, boleh kan jalan ke hotel, istirahat dulu. Kan besok kita jalan lagi. Pagi aku jemput sama mereka, aku juga diajak jalan. Oke. Ya, tahu kan jalannya di sini cuma lurus aja kok, belok lagi. Kan nggak perlu sama taksi. Depan sana, terus belok kanan. Oh iya, iya, iya. Udah. Oke. Bye. Oke, bro. Yo, goodbye. Goodbye. Wak ngalih Bukittinggi lu. Tahu lah goodbye bagai. Yo, aduh, goodbye man, je kan. Itu wak Inggris aja. Bunda, bunda. Yo, bunda. Bunda kandang. Bunda tantik. Nah. Sanang eh. Dik, ko kama arah eh ko? Ko, kak, wah, jalan ka apa tu kan si Gambuang ni kan nyo antaan kan, dek si apo, dek kawan gua kan, ka situ. Ya, ko lu kece se kainyo. Besok pagi, wak, itu besok pagi. Bia gua tunggu sajo di taman ko. Nyo kawan, dek ko, nyo tu yang tu lenggek-lenggek tu. Ayo, beko lah gua cari. Gua kalau mancaliak dak nampak, dak apo doh gitu ah. Beko wak, wak. Mato ampek dak nampak, wak, undo ko. Jadi duo mato gua. Ah, belum nampak mah. Yo, mode udah tadi, yo, preman, ah, ka jual tu. Kurang paham yo. Baa samo jo bawa bakawan-kawan gitu kan. So, kalau di siko kan banyak urang Minang gitu. Wak sobok misalnyo nak, wak sobok gitu ah. Tu kenal, lah lamo lah kenal gitu ah. Jadi kawan se, baka mangecek mau tahu tak karajo dak pernah. Ndak ado dah. Kalau bundo, baa karajo bundo, baa kejadian bisa sampai kamari? Gua karajo gua PLN. Dulu PLN gua sondangak rumah gua. Pamadek labuah nagari dah. Iko dak nagari, lua nagari. Oh, lua nagari, salah. Indak. Waktu tu dak tulak Honda caliak tu ah. Belakang. Honda gagah batulak, dak pandai Honda tu doh. Apo lah, karajo di siko dulunyo, apo sih, dulunyo, dulu ko ha, 70 tahun yang lalu. 70 bara umua? 20 ah. Kayu. Bunuh aku, bunuh aku. Ini 50 tahunnyo jalan-jalan. 50 tahunnyo jalan-jalan. Panjang eh. Hai. Di ma, Ajo di ma Piamannyo? Piaman lah weh mah, Jo. Bang Jaguang. Tanyo jo anak cacing, ah, tahu urang mah. Anak cacing? Iyo. Weh, yang paling gagah, yang cengeng. Jauah mah, Jo. Mah? Kalau dek bahaso kampuangnyo mah. Eh, bahaso kampuang si bule tadi mah, Aren City. Eh, tahu? Aren City ko daerah ma? Ah, kalau bahaso kampuangnyo, Koto Anau. Di Solok, Solok, Solok. Oh, Solok. Dakek nyo Padang tibo Piaman. Lai bisa lah sobok Solok. Tu bule tu urang ma? Nyo urang lua sih, tapi kalau mau Jakarta, bahasa Indonesia. Iyo, fasih nah, ndak mau urang bule tu. Ndak, ndak ado bule. Itu badan aja nang bule. Entah lah lamo, mungkin lahia di apo nyo mah. Mungkin nyo lahia di itu. Mungkin lahia di Ma ko? Wah, barang nyo, barang nyo, barang nyo. Siko. Eh, dah, dek, mode mambiang anak lah. Ibarat. Eh, gua dulu mah mantan bundo dulu mah, Jo. Urang Piaman. Weh. Tak. Makonyo bundo tibo ka siko mah. Makonyo bundo tibo siko, dek. Dek patah hati jo urang Piaman. Patah hati lo, kan. Duan bundo, Jo. Duan bundo, Jo. Tumpah saair, kiu maskurai, tum nanajan. Tumpah taruih. Baa mode urang tu santiang nah, cengeh nah, gagah nah. Iyo. Nah, wak dak ado kalau untuk mode tu, wak dak ado doh. Oh, gitu. Sampai kini wak jomblo. Iyo, baa dak ado nio. Sudah di duan nak. Tu gua sumpah nak. Den sumpahan yo paja tu. Tapi makonyo kan dek basumpah ko nak. Disumpah jadi batu, jadi batunyo, makonyo bundo kanduang. Oh, tapi ade ko mah. Lai pernah danga caritonyo? Alun lai. Malin kan. Ini biaso sajo jalan tak kata-kata lo. Malin Kundang. Oh, itu lai. Mak tu lah sesuk-sesuk masih ngeneng-ngeneng. Dek gara-gara cuman urang Minang, makonyo dipanggil bundo gitu. Ah, di siko banyak urang Minang lah. Bisuak gua suruah lu jalan siko di, kan pitih lah diganti mah. Iyo deh. Ah, beko jalan-jalan se banyak urang Minang sikonyo. Kalau boleh hari-hari libur, bisuak Minggu lo kan. Banyak basobok samo lo. Kecek se ka Sigambuang, bisuak lu tunggu di situ di. Pagi gua kaban. Ko apo tonyo? Yo. Lah. Lihai eh. Tinggi lah. Masuk siko. Enggak. Masuk. Mai ko hotel ko. Ah, kamu boleh tahu nah. Ko ko tampek ko hafal ko, beko kalian. Jalannya ni. Indak, beko kan kalian ko ndak tahu kan, cari di siko kan, ado ciliak di HP baru, ciliak HP baru. Ah, nangko kan. Oh, aplikasi ko. Ah, tanyo mah. Beko kalian hafal, beko ah, bundo kan pai. Apo bundo? Eh, tanang lah kalian, di ma duduak di situ ado Minang siko ko mah. Iyo. Iyo. Oh. Waras, eh. Iyo mah. Tu kan, beko kalau misalnyo kan, kalau kalian ndak ngarati, kalian kan ado nomor telepon bundo nak. Kalian pandai cari makai HP di siko. Lai, wak HP tonyok lo rumah mah. Oh, tonyok lo, tonyok tu apo? Layar tonyok, tonyok ko, anu. Layar resek. Ah, resek. Lai urang Minang lo, nak itu bana nak. Tu kan, jadi, beko kalian, oh, pisah, bundo pai kan. Kalian beko main se kama, kalian pandai kalian cari pakai pitih siko. Pitih tu, ya, wak, dah tidak. HP, HP lah, ado HP, HP. Dibalian patang kan? HP dalam tas. Nyo simpan di HP ko, usak nu, cek, cek, cek. Mati tu. Tu beko kalian hubungi se bundo beko di. Jadi, ayo. Kalau hari libur ko biasonyo banyak urang Minang siko. Ya. Urang Minang. Banyak, jan salah dek kalian, lai. Bayo lah, urang Minang tu banyak di Japang. Bayo. Eh, kalau dak ngarati kalian, di peta siko ado lo mah, siko ko peta, tulisannyo map. Layar tadi mah, layar, layar mah. Layar, eh. Eh, tapi dia, eh, deh. Ojo. Baru, HP baru. Besok ini. Di Padang layar duo HP tu mah, Jo. Ndak tahu, patang HP merek Samsul. Samsul tu apo? Iyo, merek Samsul. Oh, iyo. Merek rokok, merek rokok. Gitu. Tu kan? Ah. Iyo, iyo, iyo. Kok bundo kasih tu kalian ka siko sih, jalan surang ni lai tantu. Iyo, beko telepon. Di mau masuk anak lu lah, lu di siko ko mah. Iyo. Kalek, akan lah bundo ajan patang caro ketik. Iyo. Ah, lah bundo ajan lo caro buka HP. Iyo, buka HP, iyo, patang. HP kayak ndak tantu lo. Habis tu kan, itu kalau iyo, buka kunci tu, kunci laptop lah gagah, HP ndak pandai doh, nganga. Baru. Oi, dangan, dangan, dangan. Iyo, iyo, iyo. Iyo. Ah, beko, kalau kalian biasonyo mah, nyo nampak se tampang-tampang urang awak tu nampak se mah. Iyo. Kalian sapo se di. Mode tu luang. Iyo, jan sampai tolong ko, ah. Elok-elok danga. Kalian mantu kalian macam ndak taruih, sakik lo kapalo ulun mah. Mode tu lah. Ah, beko bundo kasih tu kalian siko di. Jadi, yo. Salam, salam. Iyo, iyo, iyo. Dek lo. Eh, salah. Bundo tinggal lah, di. Iyo. Lah, lai pandai kalian kan? Lai lo, tahu apo yang kalian makan? Di siko banyak Barbie mah. Iyo. Barbie. Lai tahu kalian Barbie? Ndak. Kondiak. Kondiak. Landeh, landeh. Aku kondiak, kondiak. Oh, iyo, salah, salah, salah. Tu, ah, eh. Eh, mandeh. Oh, eh. Macam tadi ya. Yo, bukalah HP tu. Iyo, ayo, buka. Cinta itu. Indak, iyo, tajalik lah HP tu. Kan susah tadi. Ah, cuba kata buka, kau. Di mana, eh, tabuka? Hop. Apa tunggak aku? Mako, banyak tunggak mah, ajo. Siapa tadi tu? Tah, tahu dulu. Yo, nyo ada tu mah. Ah, ti, hitam urang negro, urang mana tu? Bague. Eh. Alah, eh. Blok kareh macam matang gua. Asai lah. Kadang ko, eh. Terkadang nampak orang tu kan engang namo tu. Jo, Jo. Tadi tu, ini bahasa Minang, Jo. Malu ni, bague tu, macam dia hitam. Iyo, ada kan tadi mah pas galak. Lagi cek tu aja. Cuma aja kemenangan itu lempung ko. Ada mana, cuba tanya lah. Ya. Lur. Lur. Belum ada respon. Ini, Rey. Harus lu ada. Alah, udah, udah, udah. Harus camper. Camper. Katanya langsung lah, lamo bana. Ancari translate jo. Ah, kecil udah patang, sudah preman patang talupo. Waduh. Aduh, ayo kecil ya. Where are you come from? Ah, lah, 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 santiang ama. Lah, santiang ama, lah, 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 lah. Ya. Excuse me. Where are you kompor? Kompor baa, kompor amak ang. Oh, iyo, salah. Sumimasen, ah. Iko coto makanan, eh. Nani, ah, kecil ko. Raso den ko ado, den cari. Ndak, den tadi mandanga ado kaliang tu tadi. Eh? Eh. Ndak tahu tu. Masalah mah lah, lah. Eh, payah lah. Mah. Lah. Kamu lah. Kamu lah. Eh, Da, Da, Da. Eh, dari ma, Da? Ah, eh, urang awak tu. Urang awak, Hiro. Urang awak mah. Ah, kan waktu bakon lo. Kalian. Weh. Ndak ngarti tu lo kan. Ngarti tu, ayo, ayo. Lai kito ngarti, kito urang Minang mah ngarti. Di ma kamu? Awak di Piaman mah. Sampai ke ma? Ang dari tadi nyabuik-nyabuik kaliang ka kaliang, ka kaliang, kaliang ka kaliang, se ka den mah. Lah banyak urang nyabuik den kaliang. Lah banyak urang nyabuik den kaliang. Lah banyak urang nyabuik den kaliang. Paja nyabuik kaliang, padahal den lah di Japang kecek den kaliang lah. Iyo, iyo, kamu tu kan malah caro den. Ya, kalau lah di Japang itu, mah, tangan ni dah. Wah, ada tu, tangan ni mah. Iyo. Tangan ni, tangan ni. Dak, dak, kawan nak penyanyi, dak boleh tu lah. Iyolah. Jangan nangih dah. Nyo kulik sajo lai, Om Deko. Ang labiah parah. Kawan-kawan lalu ni je. Yo. Tak laluan, weh, mau dek tu deh lagi. Ayo, fondasi. Oh iyo, alah, alah makan. Halo. Jalan ni. Mah gigi lah lado-lado tu mah. Gigi balado tu. Gigi balado. Kan hari. Makan. Ah. Balado. Makan terong Perancis deh. Aduh, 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 aduh. Biar bisa nyantai mah. Siko je, siko je. Siko surang kecil. Ang bawa di ateh. Siko surang. Siko surang. Ah, duo-duo tu. Manga duo-duo. Buat dibulihan aja deh, yang tadi. Duo tadi ya? Indak. Indak. Tu, di sana ibu. Kami sakampus. Ah, sakampus. Iyo. Tampang tu kurang. Aduh, aduh, Piaman. Ndak buliah tu. Sakampus. Ndak buliah tu. Kan Cimel udah kaliang di rumah tu. Waktu sampai Cimel. Nak minum. Alun. Wah. Ah, minum aku dah. Ah, cubo lah. Iyo, mah. Urang kayo. Pi urang kayo, pi minum yang di. Iyo, ah, Japang tadi baru, dek dah baru. Bisa minum air putih ya? Dah. Nyo alun makan tadi dah. Tanyo, tanyo lah, ado piti. Ado piti. Tadi lah batanyo, tadi lah batanyo, kepeng banyak. Baca minum kacau tadi nama dah. Eh, salah, salah. Salah. Ndak mandali. Eh, nah, itu dah. Kalau tak kamu agi-agi tahu langsung, agi. Ndak, ndak, ndak. Paja lah urang kayo, pi minum se ndak tahu dah, Pak. Ndak tahu nyo. Mungkin baru kali itu minum ko. Iyo, sangko kok di Japang ko beda lo, tu beda. Karena di TV-TV beda tu. Ah. Dia pakai mangkok-mangkok ketek, ko tu beda. Oh. Ko sangko iko iyo lo samo. Tu minuman saka namo tu mah. Beda yo. Saka, dek. Awak preman. Saka. Orange juice, eh. Hah? Indak, yang minum-minum mangkok ketek tu mah saka tu mah. Eh, mau itu kawa daun, kalau di kampuang. Kawa daun. Awak preman? Indak dah. Ba cabiak-cabiak sawah. Jatuah dia, jatuah. Indak. Ndak. Di ma bali ko? Jan tanyo lai dah, jan tanyo lai. Nangih se beko. Celana ko di ma bali? Nangih se beko. Ang kawannyo urang kayo. Nangih se beko. Untuk kawan. Kawan ndak babalian sarawa. Indak, iko style di Padang dulu ko dah. Style, style. Nah, iyo, style. Kalau ko style. Ah, sudah, ya, jalan. Ndak mungkin dulu kan, iko pas iko buek ko kurang kain, Pak. Apo sih kok? Ang minum den nambah cik-cik, kelamaan sih. Maaf dah, maaf dah. Alhamdulillah. Makan, makan, minum tu talalu dek tu. Apo yang talalu punyo sia? Kok tadi sagiko isinyo? Ha. Bapo jadi sagiko? Ya, nyo sesuai jo badan ya, Pak. Oh. Sesuai jo badan. Makan se sapiok gadang tu ah. Apo lu tu? Makan ah sehari lain nasi. Oh, makan ndak dah. Pizza. Ha. Alai namo eh? Spaghetti. Ah, geti-geti tu lah dah. Siko duduak agak paneh siko, kalian paneh matahari tu ah. Geser ang siko. Kok agak putih dah, Pak. Kok kecen cek dah. Kalau lah pondasi tam tu, iyo kan payah. Lah pondasi. Matahari. Kawan dah iyo deh, tian ni cacik. Indak, maksudnyo iko manjalehan tu kan. Kalau weh lah kek pondasi apo kan. Ya dah, aku bawa kuta tu cari angin dulu dah, banyak. Dah, kawan tak ingin mah. Hah? Deh, deh. Kok angin sadonyo mah? Dah, maaf, maaf, yang tadi dah. Kok doa-doa, bisuak ah. Doa-doa di Japang ah. Kok ah, kenalan muko batigo kok ah. Iko tali ceramah gagal lah ya, bola. Gaya. Kok tali batu den mah? Iyo. Eh, salah gaya, Majo. Salah gaya, mana lah tu? Ah, lai kana dek kecil udah tadi. Ah, lai, lai, lai. Kok doa-doa, kok kana wajah yang batigo tu lah. Kok doa-doa di Japang. Yang jelas, hafal muko dah yang ketemu tu mah. Kan ragu dah lai. Lah, lah, lah. Lah, lah. Hati-hati, yo. Sampai ketemu lagi. Baja tu. Sembarang. Tahu, Dan. Awaknyo lewat tadi kan? Ada. Ah, itu dah ada. Aden tahu nyo ngecek bahaso Minang dek kaliang tadi tu. Bodoh-bodoh. Modelnyo putiah ya. Nyo kaliang. Bantuak kaliang pulo yang gapuak. Gapuak dah tu. Ndak, ya Allah, pendek. Ndak, yang gapuak tadi minumnyo banyak mah. Ndak tahu malu ah. Cubo toko-toko Korea, iya sih. Sesuai jo badan. Inyo badan nak buat dulu. Ulang, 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 bukan betul sekolah. Ulang deh. Taruhlah. Awak takana paja tadi, Pak. Cak foto lah. Beko ya, aku WC dulu. Eh, Bang Joy. Woi, eh, dari ma, dari ma, dari ma, dari ma? Awak dari, hah? Taruh. Itu siapa? Kawan. Iko awak tadi ketemu ado pacar duo urang lah. Ah, ikonyo urang Minang jugo. Iyo. Nyo yang ciek tadi agak pendek nyo. Agak ketek badannyo. Yang ciek tadi gapuak. Oh, macam. Kenal? Eh, itu situ, tu kenal. Itu kawan lah, situ dulu lah. Ado kawan duo urang lah. Oi, oi. Kenal dulu kawan awak. Joy, Joy. Nanti. Ya? Kurang ini. Usep. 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 Ah, kau ado surang. Bos, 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 kenal, bos. Usep. Doli, Bang. Ajak. Oh, kau bos apa? Oh, oh, bos. Duduk dulu lah. Awak WC dulu ya. Duduk, duduk, duduk. Dari tadi ya. WC dulu, bro. Ah. Duduk, Bang, duduk, Bang. Namonyo tu, WC kawan. Ndak tahu ado macam tu. Kawan, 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 kawan. Abang yang berang sih, Bang. Siap, siap. Eh, siko, siko. Ah, siko, siko. Kau dah berapa, mah? Oh, siko, siko. Hah? Sakulik kan, baduo? Samo awak iyo lo, hitam lo, mano yo, kulik-kulik. Dah, berapa dah? Lamo di Padang sih, tapi 3 tahun di Padang, langsung ka Jepang. Oh, 3 tahun. Lah bara lamo dah Jepang? Nak tentang lah lai. Baa kau nanyo-nanyo buat itu tu? Yo, diam sih dari tadi. Tanyo lah. Sorry ya, awak tadi pai bentar, wah. Diam, siko duduak dah. Siko duduak dah, ha? Siko duduak. Siko duduak. Siko duduak, mambana, Pak. Siko duduak dah, siko duduak. Baa ko? Awak takuik, Pak. Awak takuik ko, bos awak mah elok mah. Nah. Jadi baa tadi, tadi ado bahas paja yang duo tadi. Iyo. Walah, paja. Minum dah. Apo gitu? Cubo lah. Iko cubo mah. Nah, yo, nah, siko, iko mabuak, iko mabuak dah. Ini lagi, dah. Yo, saya minum aia keran yo. Tunggu sebentar. Lah iyo leh. Preman-preman bana, tapi ambo lai takana surau. Ah, itu, wah, itu mantap, mah. Kami deh. Tanyo, tanyo, tanyo samo si Joy. Ya udah, kok mah. Walaupun tampang preman ati Hello Kitty mah. Barbie. Kalau di jalan sado mah panjang tu. Lah, ya udah, lah, ya, ya. Woi, lain tangan yang ngecek, Pak. Eh, lain, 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 lain. Ngecek, kok. Yang tangan ni yang beko-beko mah. Tadi lagi minum dah. Dan nio yo. Dah. Wah. Ah, tu. Mau pindah? Kiwa pindah tu. Tadi awak gi udah nak nio tu. Iyolah. Ya, wih, wah, iyolah, pado mangamuak, weh. Iyolah, dek awak urang Minang, ah. Udah urang Minang tu agiah, ah. Urang Minang kau tahu je urang Minang. Yo, basuan ge lah udah tu tadi. Tadi lah basuan udah. Udah. Iyo, namo baso tu, iyo. Kalau udah urang Minang lo mah. Minum, minum dah. Iyo, Bang, iyo dah. Eh, Bang, udah, Bang. Baso. Iyo dah. Jan yo, Pian, dah. Alun je minum lah, mungkin siapa dia tahu. Iyolah, Joy. Lah. Sabar lah, Meh. Bah, banyak lah. Lama-lama lah. Tadi dah minum. Masih banyak tu. Iyo, dah, dah. Lah. Dah, dah, dah pai lo dah, ah. Iyo, iyo, lah. Aman, Pak. Yo, jadi, jadi, apo, apo aja tu, iyo, iyo, dah. Sana, sana. Iyo, baik, baik, baik. Iyo. Adonyo. Woi, ang pakai cian deh, nah, pakai cian deh, nah. Dah, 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 dah. ko. Woi, tangah ari lagi. Buang. Buang. Oi. Hah? Bulek baa suaro tu. Buang. Eh, salah ko. Jorok main fisik eh. Hah? Jorok-jorok sia? Oi. Oi. Sia ko? Ngambuang apo, kandang ayam lo. Kandang ayam barang je. Serius, awak ka pai, ha, ni. Ngan dulu sekolahnya kandang ayam lo. Ya, serius ada. Eh, iyo. Wah, dah pakai piang lah, utang nyo doh. Utang lo, apo-apo lo. Utang cek dah 2 paus ko lah. Wah, taruih ko ah. Eh, kajuik, jangan kita telepon ko ah. Panik boleh ku rumah ni. Tu ado wortel gratis tu. Hah? Wortel gratis. Wortel tu mancik tu mah. Bagangnyo kat jorok ko ah. Bundo, bundo. Alah, pek ah. Mana bunyi? Aduh, telepon lai. Halo. Aduh, jangkek lai. Halo. Gambuang ilang. Ilang tadi. Ko dah buru sia ko ah. Hah? Ilang? Ah, iyo, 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 iyo. Tunggu sabanta. Den telepon pancari urang dulu. Pancari urang ilang. Eh, yo, ku salam. Dah tolong urang buka cek ayam muko tu ah. Makan bakau urang rumah. Acara leko. Kama ka pai leko. Kawan den ilang dek kau. Kama? Kau pai samo den mancari. Pai kama? Pai mancari kawan den. Di ma kawan kau? Di ma tahu den? Ilang nyo. Yo kama? Itu ndak tahu namonyo ilang dek kau. Yo kau carilah telepon. Halo. Ya, halo. Joy. Siapkan alat peram. Mak. Asli ya. Siapa tu? Jo. Kama lai? Si Gambuang ilang nyo. Hah? Ilang? Heeh, heeh. Ah, oke, oke. Oke. Telepon bulek lo. Ah, jadi, jadi. Oke. Masih bulek, wah. Halo. Halo lai. Halo. Halo, halo. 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 Ya, halo. Halo, Bule. Di mana Mas Bule? Saya lagi di hotel. Mas Bule ikut sama aku sekarang ya. Mana? Ikut aja. Oke. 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 Cekidot. Eh, susu, eh, susu. Itu rumput gajah. Dah, dicepot. Ambil. Kok borandang ah, mandi lai ko mah. Dah. Oi. Tolong ciek. Ajuo lai ko ah, eboh. Wak dak tahu jalan ka WC tu. Tu muko dak ado bak tu curah ratok mandis tu. Bak. Bak, mak. Dah. Ado dorong situ, ah, nde mandi. Untuak mandi. Iyo, situ aia ado, ado situ rinso. Sabun tombak ado lah, Mak. Kecek baju, cek. Magangnyo. Iyolah. Sok mewah. Sok mewah lah jadi bos tu. Jangan duak. Anu duak tu. Eh, mandi ko dah. Yo. Mandi. Mandi je lo. Nak tentu urang bakulalo. Sairiang jalan kito basamo. Halo, selamat siang, selamat malam, selamat pagi, teman-teman. Di episode kedua, kita punya bintang tamu, bintang tamu orang Padang yang ada di sini juga. Nih, nih, woi. Hai. Mas Dada Dadang. Fadli Capai. Ah, jangan cek kalian, jangan cek kalian. Kalian dua. Kalian dua. Teman-teman yang mau di episode selanjutnya mau ada di video kita, di movie kita, bisa calling-calling, bisa calling-calling. Datang aja, kita siapin skripnya. Bye bye. Wah. Apa ini awak lu lah? Ah, bye lo cek lai. Awak ado lo koma. Ulang lo. Salam sadonyo.